মই তহঁতৰ ঘৰত বিনা পইচাত খাই আছোঁ যে, গতিকে আজিৰ পৰা তহঁতে মোৰ কাৰণে চিন্তা কৰিব নালাগে। নিজৰ খৰচৰ পইচা নিজেই উপাৰ্জন কৰিম। হাঁহি কান্দোনে ভৰা আমাৰ ঘৰখনি, বথা বাই বাই আগুৱাই যাব জীৱন জুৰি। হাঁহি কান্দোনে ভৰা আমাৰ ঘৰখনি, বথা বাই বাই আগুৱাই যাব জীৱন জুৰি। বুকুত আছে অলেখ সপোন, দেখো মই নিজান। কিদৰে পূৰাম মোৰ এধানি সপোন। আৰু কোনেও মোক বুজিবলৈ এতিয়ালৈ চেষ্টাই কৰা নাই। জীৱন নৌকা, অ, জীৱন নৌকা, জীৱন নৌকা, অ, জীৱন নৌকা। Amlong aroi alang Hamren, Rongkhang Bithung constituency arat aphan kapanong. Hamren along ta National Press Day katalondun. Den arong along Karbi Lammet Amei ameiphu Barim Khonsing Tokbi aphan kachikimo. Kardom, Karbi Prime Time News along pen neli Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Hamren, Rongkhang lapen Bithung constituency along kedo rat aphan kejun alang kepiji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Public Health Engineering saikam pen chesik chedang pon tanglo. Hamren constituency, Rongkhang lapen Bithung constituency arat aphan kejun alang avarsai kepiji aphan pura Phaikuni niphai 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council PHE a-EM Prodip Rongpi lapen saikam a-engineer Bikrom Teron atum Amlong aroi langdam. CEM DREAM Project kaselamji aphan Karbi Anglong Autonomous Council penta ason amung dengpon tanglo pusi EM Rongpi Amlong aroi kelangdam ahut ningje. Phaikuni niphai 16 arni anerlo porphai 11 apor pen SDIPRO asai hem along National Press Day katalon padopon pusi nelitum KAT News apherangke Hamren pen birta nangpale. Pherangke Daniel Inghi pen ajok mei chephemphu ponsi mei kepha alamthe pherangke Hundor Sing Kro pensi jaipon. Mei along Hamren lapen Baithalangso pherangke atum chetongdun. Challenges before media athepi pen pherangke do-an atum chethan chimumpon. Pherangke atum rat pen koson akeme si donangji, rat atum aphan kosonsi kangthurpon nangji, lapen kosonsi rat kengkam chejorpon rappet nangjima aputhak chingki chethanpon. Birta along kepaklang lote rat atum ke choklim pusi kejongdam. Lasi laso ateng pherangke atum ta rat atum aphan ahokpet abirta kepi ke akenangsot puta mei along chethanpon. Newspaper along le tokon, print along le tokon, convergent media along ba electronic media along, ilitum inut a-press pudanglo, mane ilitum alamsi ardi do. Bang alam aphan ke ilitum alam. 100% of the world, pirthe athak along la hansuri si ko-an a-billions la ne amonit atum ke press atum aphan kachiki ke lake 100% si aning kethedam. Karbi Lammet Amei ameiphu Barim Khonsing Tokbi aphan Phaikuni niphai 16 arni Den arong along kechengsi kachikimo padopon pusi inut apherangke KAT News along birta nangpale. Nepi alam ne chinghon chenam. Elam ekile kevirlo te khei ta kevirlo. Lammet pu Khonsing Tokbi laso alam kaningje ke ade angchunlo. Alangli methang alammet aphan kachinghon ajok ningkan 1997 aningkan chunbang lapen ningkan 2004 pen 2006 aningkan an meiphu anghoi deng pen Karbi Lammet Amei ajaidi along sunlo. Alangli Karbi alammet aphan sai keklem aning hang-olang seta aporpi chuning 2016 aningkan Phaikuni niphai 16 arni sangtet chu-endam juilo. Lammet pu Tokbi alam lapen akam aputhak Phaikuni niphai 16 arni Den Arong along kachikimo ajaimek padosi alangliphan manpeng pipon. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mington pon-ik sinang. Revealing Beauty Parlor offers you the latest discounts for this festive season. Starting from 1st of August to the 1st of December 2017. You will get permanent L'Oreal hair straightening and hair smoothing at rupees 2,500 to rupees 3,500 for any length. 10% of discount on every facial and L'Oreal hair spa. One beautiful package of L'Oreal hair spa, manicure and Saneesh normal facial only rupees 1,190. Girls, hurry up, the offer is limited. Rupsona Boro Revealing Beauty Parlor, RH Complex, near IDBI Bank. For more details, contact Rupsona Boro, 9132858038 or 9957170867. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong District Congress Committee pen patirpi ponsi Phaikuni niphai 15 arni anerlo porphai 11 ra minute 15 apor pen Hamren rongsopi ahithi barim along armu chejeng pen jasemet GST anparta tangka kelar aputhak ning kangsamse angthek chepaklang pon. West Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Bronson Ingti pensi jaiponsi NSUI Youth Congress anparta District Mohila Congress Committee atum ardi pidun. Prime Minister barim Karlitang Indira Gandhi kache arni katalon nangleji dokdok apor APCC ahukum ateng pensi longri arlo kechari BJP asorkar kechokche aputhak rat athengno do-an alamthe vanbomlo. Jasemet GST pen aron-re asai sika 500 lo pen 1000 aban arlo atangka kepathi pen detpi angkang keduk kelak arat aphan kepasung aputhak non kevangji apor ahut BJP asorkar ajakong pamop nangji pusi WKDCC amaiphu Bronson Ingti pen pangdak. Lapu GST pu alamthe pen asontin amo along ta rat akesung chetong nang. Mesen asai keklempon amo thangnat ketheklong avesi asonson alo inut amonit aphan kehang kapaso ansi monit akai along pasaru theklong pusi akoi piponthu. Assam angkangpi along kedamtang arni pen Assam Pharmacy Council registration kave alam ke pini arni anta atomon japbomlang. Lasonsi Karbi Anglong along ta Assam Pharmacy Council registration kave mate aron-re pen kangpu a-pharmacy kedo alam kedamtang arni penta birta along bithe paklang ponbomlo. KAT News apherangke pen Phaikuni niphai 16 arni Diphu rongsopi angkangpi prekjam a-pharmacy along Assam Pharmacy Council registration choklim pen doma avema pu karjudam ahut Manta Pharmacy lapen Drugs House atum pen klardak alam chethandun thek vangve. X-ray এনেকুৱাতো হ'ব নালাগে, কোনো fake pharmacy বস্তুটো fake কোনে কেনেকৈ চলাব পাৰে? Non hejong hamphang asong atum pen aron-re a-pharmacy kulat along kahumri dam ahut KAT News apherangke pen ta birta ke-endunji aphan humri dunlo. Laso ajok arpu kedo asaiphu atum pen KAT News atum aphan ning kangsamse alam pherangke atum pen birta nangpale. Lasi non lason asaiphu atum lake aron-re pen kangpu a-pharmacy atum aphan kekroidun lapen keraikomdun thurong ma pusi cheroktok arat atum pen karju padopon. Pini Karbi Prime Time News abang ke lapu-ansi kangton pon-iklo, like bom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.